sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Quick Response Fund kang LGU Naga magagamit na para sa pang-ayuda sa mga apektado kang bagyong Enteng. Price freeze ipapasunod sa siyudad kang Naga matapos ipaserarom sa state of calamity. Solid Waste Management Office preparado na sa kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Maaksyon bukal Men's Basketball Season 6, liwat na ang tabayanan ka nakalihis na weekend. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Matapos ang pagbabaha kan bagyong Enteng sa syudad ni Naga, idiniklara kan sanggunian panlungsod kan Naga ang state of calamity. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na yaon sa erarom kang state of calamity ang syudad kang Naga matapos ilubog sa baha ang mayoryang barangay huli kan bagyong Enteng. Pwede nang gastuson kang lokal na gobyerno kang Naga ang SEDAng Quick Response Fund para sa pang-ayuda sa mga naapektaran kang pagbabaha. 5% kang annual budget kang lokal na gobyerno ang Quick Response Fund. 30% kaini ang pwedeng gastuson ngunya na may kalamidad. Mantang ang 70% ang pinagtatagama sa mga pagpreparar sa manlain-lain na kalamidad. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, hinahalat lang ninda ang listahan ka mga naapektaran hali sa CSWDO para madeterminaran kung pira asin ano ang babakalon na pang-ayuda. Ang hinahalat na lang po ngunyan itong mga list kadtong mga affected kang baha. Once po na makulate yan ngunyan na aldaw, duman po ma-determine kung burano itong pagkakagastusan and kung ano itong mga babarakalon. However, kasugma po sa special session kang sanggunian, nagpasa na po ning resolution authorizing kadtong pag-disburse kadtong calamity fund. Ang ipinapanaungunyan kang LGU Naga sa mga evacuees na yaon sa J. Marco Lyceum, Balatas Evacuation Center, asin Santa Cruz Evacuation Center ang hali sa DSWD Regional Office. Isusunod man, natatawan iyo si mga daing nag-evacuar alagad na apektaran kang pagbabaha. Sa QRF na kukuanon ang pambakal ayuda. Kang banggi po na kang Sunday evening, si Regional Director Norman Laurio, iyo po mismo ang nag-apod sa satuyang alkalde na mapadara siya ng 2,000 box kang food pack. Iyo po ngunyan itong pinapanaong immediate assistance. And kasuugma pong aga, alas 7 ng aga, yaon na si asistensya, pig-deliver mismo digdi sa City Hall, kaya nakapuon po tulos ng distribution. Pangduwa pong tatawan ng assistance, itong mga daig man nag-evacuate, alagad binaha si saindang harong. So iyo po itong panduwang tatawan. Kaya daig man po kakayanon kadtong pigtaong food pack ang DSWD itong gabos na naapektuhan kang pagbaha. So yun na po ito ang paggagastusan kang lokal na gobyerno kang Naga. Naideklara kasudma ang state of calamity sa Naga, hulita mayoryang residentes ang nakamati kang epekto kan pagbabaha darakan bagyong nag-agi. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mapasunod manin price freeze ang syudad ni Naga para sa mga prime commodities na sa indang nababakal sa Naga City People's Mall matapos na ipasairarom sa state of calamity ang syudad huli sa epekto kan bagyong Enteng. Susug ki City Administrator Elmer Baldimoro, ang mga empleyado sa gobyerno asin pribado pwede man makaloan sa SSS, GSIS o Pag-ibig Fund, huli tayaon ang syudad sa irarom kan state of calamity. Iyan itong oportunidad para ang lokal na gobyerno kang Naga makapag-sugo na itong i-freeze itong mga presyo kang mga barakalon dahil nasa state of calamity kita. So malilikayan itong pagtaas ka mga presyo at mga prime commodities na kinakaipuhan na marayngon yan.
Padagos sa mga bareta, matapos ang pagbaha ni Bagyong Enteng, daiman ini nagdaranin dakulang danyo sa mga infrastruktura kan syudad. Solamente ang pagbaha sa mayoryang barangay ang namatean na naging basihan para magdeklara ng state of calamity sa syudad ng Naga. Susog kay City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Mr. Ernesto El Camil, makusog ang naging bulos kang uran asin base sa report kan Pag-asa, basado sa buot sa Observed Rainfall Index, ang uran na pang-anom na bulan ibinulos lang sa laog ning duwang aldaw. Kung susugulon ta, si anom na bulan na dapat iuran base sa normal na condition. Iyo po iniyo si Observed Rainfall Index kang Pag-asa. Kung hihiliw mo duman, ibinulos si pang-anom na bulan na uran sa laog ng duwang aldaw. August 31 to September 1. And ang ano po kaya, nagkakasabay ng intense rainfall warning ang Kamsur, Albay, Cam Norte. Sa iba pang bareta, apwera sa paghakot ng basura gamit ang truck ang Solid Waste Management Office sa pamamayo ni Engineer Joel Martin. Ginamit man ini kang nakalis na Domingo para sa pag-ebakwar kan mga residentes na naghagad ng tabang sa lokal na gobyerno kan syudad ng Naga na maihatod sinda sa mga evacuation center huli kan paglangkaw kang tubig baha. Padara kami ng darakulang dump trucks, si mga bagutang bakal. Dahil na po kaya pwede si mga saradit na bihikulo. Sigurado po mararaot ito sa pag-rescue. May naghaharagan na po ng tabang sa city government. So ang ginibon po, pinadarami si Darakula at dump truck. Pero ito po kaya dump truck ito, halos basa si taho duman sa paglipat po ng mga evacuees. Pero po safe sinda duman sa dakulang truck na ito. Unlike po kung magarami kita ng mga saradit na bihikulo, naabutan po yung air filter kang tubig, din mararaot po yan in the middle of the road. Kaya po kambang din ito, halos 3 o'clock na po ng maagahon natapos. Sa iba pang bareta, nakalatag na ang mga gigibuhon kan Solid Waste Management Office ngunya na Peña Francia Fiesta. Susug ki Engineer Joel Martin, nakatalaan sindang maglinig sa sentro kan Naga bago pa ang mga aktibidad asin sa kada pagtapos kan mga event sa sentro anyaon man giraray an sa indang personahe para masiguro na malinig ang sentro kan Naga. Plano manindang makisubli nin truck sa pribadong grupo para dakul sindang panghakot nin basura. Gihiling mi po on the 13th, kuya na po baga kita maprosesyon, mahal na ina. Preparado na po ang mga plano tayo dyan. Before, kaya po naglilinig na kami, before po kasi okasyon. After kasi okasyon. Kaya asahan po na for every activity, malinig man po girarayan syudad, inagihan po kan sa tuyang prosesyon, kaya mahal na ina. And ang masurunod po kayo ni September 18, 19, 20, 21, 22, preparado na po kita. Hopefully, sana po ma-deliver si duwang brand new trucks na kaipuhan mi. But kung talagang may technical na kaipuhan po mong asikasun, dahil po mangyari si pag-deliver kan si duwang additional dump trucks, may mga remedyo po kami na nanunublian na nga ni kita. Sa satuya po mga amigong private contractors, sa nga ni po mapasubli kita ng garbage trucks, open dump truck, saka po heavy equipment. Sa pagbabalikan news break, umboy na nalamo sa Barangay Calawag, Syudad ni Naga, pinagbibilaran na sa saindang residensya. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing undok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bangkay kan 8 bulan na umboy na nahulog sa tubig baha sa Barangay Calawag, pinagbibilaran na sa saindang residensya. Pamilya nagahagad ayuda. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Pinagbibilaran ng unyan sa saidang residensya sa Barangay Calawag, Siyudad din Naga ang 8 bulan na umboy na enot ng naibareta kang One Media TV48 Naga na nahiling kang sa diri niyang ama na naglalataw-lataw sa laog mismo kang pinahangharong. Si Oliver Janila, 31 anyos, sarong parakalakal ang ama kang 8 bulan na umboy. Siya ang samong naabutan na halos mayon turog asin pinagbabantayan ng sayang aki. Sa istorya niya, banggi kang Domingo kan magbagsak ang makusog na uran na dara ni Bagyong Enteng. Sa inang pinagpakarahay ang mga gamit kang maglaog na ang baha sa indang harong na uminabot sa tuhod. Daiman ninda pinaglalaoman na sa indang pagmata, mayo na ang anghel kan sa indang pamilya. Tighanap ko siya, ko sa katahid ko. Mayo, tighanap ko sa agong gumayo. Yan, hindi siya nagtutungab-tungab. Di ko naman naagapan, hindi na ako pa sa Naga City Hospital. Di ko naman na agapan. Mayo pa man tabang ang nakakaabot sa pamilya hal sa barangay asin sa siyudad din Naga para maipalubong ang saindang aki. Panggaragastos ko ta. Mala ko kang mayo man mahanap nga kung sa'yo mabunggo mo niya daw. Sa ngunyan, saro ining leksyon na pwedeng salinguyon sa panahon ng kalamidad na pirming pasiguruhon bako lang mga gamit kundi mismo ang satuyang buhay. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, kan subagong udto, pinagbisita man ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang residensya ni Baby Fiona, ang nagada na umboy kung saan ini pinagbibilaran. Kinaulay man kan alkalde ang mag-agom para aramon ang pangangaepo kaini, urog na ang pagpapalubong sa saindang aki.
Personal man na nagtaunin tabang ang alkalde apwera pa sa isusunod na tabang hali sa lokal na gobyerno kan Naga. Sa police report, kasong snatching asin pagsaray subuot nin illegal na droga ang pinag-aatubang na kaso kan suspect na si alias Joshua. 27 anyos, residente kan barangay Alimbuyog, Milaor, Camarines Sur. Matapos ining arestohon kan mga personahe kan Traffic Enforcement Unit asin i-turn over sa mga taga-police station number 5. Na-recover ang sarong cellphone na subuot inagaw kan suspect sa biktima na sarong nurse na taga-barangay Pakul, syudad ni Naga, mantang nahulog man subuot hali sa habayan kaini ang 5 plastic sachet nin illegal na droga na yaon sa sarong bugtakan. Nasa kustudiya kan police station number 5 ang suspect. Sa iba pang police report, sarong alias John, 23 anyos, kan Zone 7 Sitio Talistis, Barangay Vinagre, Tigawan, Camarines Sur, ang inaresto kan suudma sa siyam na magkakasuway na warrant of arrest para sa kasong rape na mayong piyansang pinagpaluwas ang korte. Ang nasabing suspect ang rank number 4 sa Regional Most Wanted Person. Kabali sa nag-aresto sa suspect ang pinagsarong puwersa kang Tigaon PNP, 2nd Provincial Mobile Force Company as in 51st Regional Mobile Force Battalion 5. Padagos pa sa mga bareta. Huling aldaw kan bulan in Agosto, pinainit kan bakbakan kan mga team na padagos na nagpapakitang gilas sa nagpapadagos na Bukal Men's Basketball Season 6. Bagyong Enteng naging kontrabida sa huring kawat kanakalihis na Domingo. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Liwat nagpahiling tibay ang Genesis College patapos kaining daugon ang STI Olympians sa kawat nindakan Sabado sa pinakahuring aldaw kan Agosto. Ang kawat na inikan juniors natapos sa score na 76-71. Secured naman ang pangadawang gana kan USI Falcons kontra sa Pasakaw Academy White Tigers. Binusman kan White Tigers ang effort na malamag ang score, 6 na puntos man giraray ang inilamang kan kalaban. Sampangan man kan Annunciation College of Bacon Sorsogon kontra Ateneo Golden Knights, gana ang adno sa score na 74-65. Ini sa ibong kan magayon na performance kan Annunciation Panthers, nawalat sinda pag-abot sa third quarter asin nadipisilan na magdukot sa score kang adno. Iuman ang nangyari sa kawat kang NCF versus ACLC. Matapos ang first half, nag-arangkada ang NCF Tigers asin dagos nang dai nakaporma ang ACLC Hawks asin nadaog ning 19 puntos. Asin sa huring kawat kan Sabado, naging magabat ang laban kan CSPC Blue Stallions kontra Bisca Spartans asin tinapos kan CSPC ang kawat sa score na 111-66. Well, number 9 was open for that layup and ito sa ating matchup. Yun nga. With 16 seconds to shoot here, Murillo nakikipagbakbaka dito sa ACLC, passes on the corner for 3. That's a big 3. Sa kawat man kan seniors Domingo ning aga, gana ang Daraga National High School kontra MPCF Dolphins. Nakabawi man ang Panthers sa laban ninda kontra Adno. Dakulang orgulyo na kan UNC Greyhounds kan maglamang inininduang puntos kontra ACC Green Serpents. Asin sa natatadang oras na halos 0.81 milliseconds na sana, daya kalaon kan ACC na makakalaog ang huring tira kaini. Asin sinda ang nanggana sa sarong puntos na lamang. The UNC Greyhounds get the win. Let's see. Wait and let's see kung pasok ba yon. Wow! That's a 3-point shot! Asin sa pinakahuring kawat, napagdesisyonan na ipundumo na ini ninhuli sa makusog na uran asin baha na darakan bagyong Enteng. Ang nasabing kawat kan STI versus MPCF Dolphins, ipapadago sa parehong time remaining, score asin ball possession sa masunod na weekend. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs.
Day malingon follow ang samayang official Facebook fanpage, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.